Padre Carlos, una nueva fogata. Bueno, el significado para todos los chicos que se han llegado, chicos y grandes. Sí, muy importante, la verdad, gracias a Dios siempre son eventos que convocan. El año pasado hicimos la de San Juan, este año la de San Pedro y San Pablo, que también es tradición dentro de la fe cristiana y que tiene todo un significado, ¿no? de entregarle al Señor aquellas cosas que no queremos en nuestra vida, que nos hacen daño, de las cuales queremos liberar, despojar para recibir algo nuevo, ¿no? La imagen también del fuego. Y satisfactorio la cantidad de gente, ¿no? Sí, están llegando. Ahí vienen también de San José, los chicos del secundario, vienen de Palestina, de Luca. Son eventos que uno dice evento, pero es mucho más que eso, ¿no? Tiene una carga significativa para la fe, pero también, digo, más allá de la fe, en aquellos que necesitamos recuperar, ¿no? De las tradiciones, de los valores, ¿no? Que tanto bien nos hacen. Y dentro de lo que es la comunidad católica hay subcomunidades hoy, a ver si me permite el término, porque hay un montón de gente que se ha agrupado para reunir intenciones, para tirar al fuego y un montón de cosas. Cada entidad va a tener su grupo. Exactamente, por eso te decía que va más allá, ¿no? de lo mero católico específicamente, ¿no? La idea es que podamos compartir este momento con todas las comunidades del pueblo y esto es algo representativo de nuestra humanidad, ¿no? Por eso cada uno va a traer su muñeco, va a ser la quema de esto que yo te decía antes, las intenciones, también las cosas buenas que le pedimos al Señor. Padre, se nos viene. ¿Le damos el chocolate o no? Hubo un cambio, va a haber mate cocido, pero gracias a Dios la MUNI siempre nos colabora con eso, así que bienvenido sea. Para la gente que nos está viendo con el frío que hace un mate cocido viene, sale como piña. Vénganse abrigados porque está fresco y va a estar más frío también. Como siempre, el agradecimiento por la amabilidad. A vos, Fabio, y a toda la comunidad, gracias por estar. Raúl, como siempre, la MUNI colaborando aquí en la fogata, un nuevo momento, un nuevo año, y te vi con el encendedor en la mano. Acá estamos, preparados. Sí, bueno, como todos los años, la tradicional fogata de San Pedro y San Pablo, esta vez el día 28, así que acá estamos haciendo un pequeño aporte porque la gente de la parroquia se ha ocupado prácticamente de todo, nosotros solamente limpiamos el predio, armamos la fogata, ellos trajeron los muñecos, van a encender el fuego ahora en un ratito, hay un lindo marco de gente, los chicos vinieron todos ilusionados con el fuego. Están preparando para proyectar un corto, hay música, la verdad que está muy lindo. Nosotros solamente en esta oportunidad trajimos un mate cocido para compartir y la gente de la parroquia está haciendo un rico chocolate. Así que bueno, va a estar lindo a pesar del frío. Y la noche que se nos viene ya rapidito. Raúl, hasta hace un par de días había ciertas dudas en cuanto a la realización de la fogata. Sé que estuvieron trabajando en conjunto para conseguir un lugar, teniendo en cuenta que el año pasado se había hecho en lo que hoy es el Loteo Torelli. Claro, bueno, estábamos acá en el Loteo Torelli, pero la gente de cooperativa nos dio este espacio para poder hacerlo, porque la verdad que el pueblo está grande y está muy urbanizado, entonces ya hoy cuesta encontrar un lugar donde se pueda hacer juego tranquilo, que pump it up while your feet are. Cuando todo esté dispuesto, bueno, ahora vamos a hacer la cuenta regresiva del día 0. ¿Arrancamos? ¿Ya estamos? ¿Quién dice el primer número? El padre dice el 10.